Seki. Okay. Ia. Tatou talatalanoa, ua se e foi lava le vagaga nei i le i le polokalame a le aualii ia i luga o le tautai ae. Ia, ua ou te talitonu foi, ia, ua tele foi nai manatu matagofie sa maua i le tatou polokalame. Ia po o nai polokalame e masani ona amata ai ia le afiafi. Ou faalogo atu nei, ua tiga lou tua, tiga lou tua nei i le matou galuega sa tanu le matou auala. Sa tanu le matou auala le leaga nei, ua tiga ai la ma lou patua. Ua faapea, se i falo tasi lava. Se i falo tasi lava. Ia a mea timuga ia na i ai, ola, fai atu le matautia, matautia timuga. Lea sa i ai le mai lava le amataga o lenei vaiaso ma le faaiuga o le la vaiaso. Ia, lea foi la ua maua si laolao lelei. O le aoga foi o le timu, e iloa ai le mea e fai ai le galuega pe a pe a uma le timu. Aua a uma le timu, ia, ua iloa gofie lava, ua iloa gofie lava le tulaga o le o mea sa vaivaia, tatau ona tanu. Ioe. Ia aemaise lea sa soli mai e taavale mamafa e loli ia na omai e laulau mai ia nai nai mea foi aua le le galuega lenei. Ia, o le pei la o le tulaga lena. Ia, ae faamalo i si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Talitonu o lo o taufai tutusa tatou i faamanuiaga o le tatou Matai Sili. Faamoe Tauloa Robinson, soifua manuia. Faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ae e i ai lou talitonuga, ia, ua tele nisi o mea matagofie sa faapea ona tatou faalogologo foi, i mea asu a le aualii ia e toatolu. O Flow, soifua manuia, ia, o Selenium Cell, ioe, palota mo le fast. Faafetai le mafuta mai. Ioe, ia, o lea la e faaaoga e lou atalii le tatou masini e, ia ma le tina o le aiga lea e fai mea aoga. Le tatou masini e masina fai atu ai le tatou live e oso faatasi atu ai le tatou Facebook ma le tatou ma le tatou a foi le igoa o le mea ma le tatou YouTube. Ia, a o lea ua ua ou tago e fai atu faaaoga, e le vifoa foi tatou polokalame ma mea la e le vifoa foi au polokalame ma mea la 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 e fia faaaoga ia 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 le laptop foi e e fai ai ia mea aoga a le fanau. Ioe, o lenei meaalofa, ia e le tau faailo si ou uso ia Pei, Etelin, ia ma le malaga foi na malaga mai ai i Tafafao, oo mai lava i le la tausaga i vaai, a ou fua ai lea ua alu le 2 tausaga. Ua alu le 2 tausaga o le masini, ua alu le 2 tausaga. O faaaoga e si ou, aemaise lava si ou atalii matua lele. Ia, ia ma se kākā le loomatua a le pato. Sau, sau le pato ia saveu luga o le o le keyboard o le tatou. Ia lea la e faamalulu ai si o tatou atunuu. Ia, ua fetaui foi ma le kiga o le tu o Kota, i lana tava'i faaafu lea na fai ane i le afiafi i. Ia, lea la ua, tatou, tatou taoto foi ma tatou evaeva. Ta manatua tatou, o Kota lava ma le evaga i le faleoo. Tatou evaeva, ia ma tatou eva. Po o le a lava, po o fea lava o lo o e mafuta mai ai. Ia, Kuka Sivaa, faafetai mafuta mai. Na pau la lea o le mea le mea lea. E le... Live chat. Ia ngā lava o kago. Oi, lele la, vaavaai la i le faatoa fiki ane i luga. Ia. Ami Ieremia, Amelia Faamoana, o Flower Titiialii, soifua manuia. Ae vaai foi la ia pei na ona oso mai lava pe Pei e faapili mai au koe sola. Ai pe a sau umi i luga le tatou lisi. Ioe. Ia, o CKA, CKA, Melvin, oi, so, so, sa Tuiloma, ia o Vao Esea, o Mace Mace, Alfred Robert, ia o Flo, ia o Kuka Sivaa, o Jerry Vaega, ioe, ia po o si o matou Paolo, ioe, si o matou uso foi faale-Tulafono, ia po o le susuga ia Faalogou, ioe, Tyrese Mola, soifua manuia, i lenei vaega o le afiafi, ia, talitonu o lo o tau e le o fesiligia le tulaga o manuia o le Atua i aiga, faapena foi lenei aiga, faapena foi Kota ia ma lona aiga, o lo o lelei mea uma, leai ma se tulaga faaletonu. Ua tou vaai mai, tou te iloa lou mumu lea, le mumu lea na pau lou vae lea na ou fai atu ai. Lea la na faasoa mai nisi o le atunuu, e aumai le kapisi. Tony, 24 le tau o le kapisi. Ia lea la ua aumai, ke loga e le uma fai lou vae nei. E faaaoga se vaega. A le au lelei o le kapisi. Le kama foi lele, le faaigoa o le kapisi la pokopoko. La pokopoko pei o le ulu o kota. Ia, a puse la lou vae a le fia ai ko kapisi. Ia. Le faafofoga si o tatou atunuu. Ia. Tatou ori, ioe, tatou ori taotooko lenei po, sao. Ioe. Ia o e pule mai ia tatou. Fai le mea. Ou te le masani ona fai ni tatou live i le masini lea. Ia vaai, o nei mea, o nei mea e le maua e le ni mea galu ia ka tupe. Ioe, o nai mea alofa. Mua Fritzen Tuigamala, soifua manuia. O nai mea alofa sa agalelei mai ai nai tagata, uo ma paaga. Ia, o Luafa Tugogo. Ioe. Pei la ona i ai foi lenei afiafi. Ia o lea foi e fou laka tago atu i nei tamai masini faapenei. Ia e ke ia ua le popea Alan, soifua manuia. Ke ia ua kasi paka atu ai. Alfred Robert, Ok, Alfred Robert, le se uma lau tago e vaai. Ia, tulaga na. Tatou te le i faagasolo i lenei afiafi, muamua ona faafoi le viiga i le tatou Matai Sili. Ia, ua mafai foi ona tuu mai lo outou soifua ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Ia, e i ai foi le talitonuga, ia, ua sao i alo ia taligasua o le afiafi. Ia, se i vagana ai Ausetalia. Ou te masalo faatoa tea le lima i le taimi nei i Ausetalia. Ia, tala, malo le soifua manuia, la e mafuta mai Wellington. Faatoa tea le lima i le taimi nei i Ausetalia. Amerika, ia ou te iloa ua faasolo atu i le vaveao. O Niu Sila, Amerika Samoa, ia, o lo o taimi tutusa. Ia, malo. Wele Brown, malo, la e mafuta mai o i Victoria i Australia. Ioe, malo faafetai le mafuta mai. Ia, ua maea foi ia sauniga lotu o le afiafi. Ia, ua uma taligasua, maua se faasiligamalosi. Ia, ua fai se iputi o lenei afiafi. Istolo Pereira, ia, o Sita le Umuava, ia, e sao, lea ua tea le afa o le lima i Australia. Luaipou Fereti, faafetai lava Luaipou, ia, o le galuega lava na tatou fau faatasi. Ioe, na outou fau mai ma o tatou galulue faatasi ai ona o le tou agalelei ma le alofa. E le faatuaoia ia lenei ua i ai. Le afa, le afa le aupepe, o le a le mea ua tau, ioe, e ua tamai lava i le matou tanuga auala nei. Ia, ae faafetai i le Atua ua mafai ona aumai foi lo outou soifua. Ia, o sa feagai foi ma galuega, ia, aemaise foi o nai fanau sa faatasi atu i aoaoga. Nisi o tatou aiga sa faapea ona galulue i faatoaga. Ioe, nisi sa faapea ona usu i le gataifale, a, aua lava le tausiaina o aiga i auala eseese e maua ai nai, nai, nai seleni. Pitone Akui, faafetai le mafuta mai. Ioe, ia, o Susana Lui, faafetai lava. Pei la o le tulaga lena, a, e eseese ia faatamusoaliiga a le atunuu e pei ona i ai lenei aso. Ioe, ia e tatou te faafoi faatasi le viiga i le Atua, ia ua mafai ona a, tatou aulia mai lenei vaega o le afiafi. Lea ua tea le afa o le 8, 4 minute e tea ai le afa o le 8 i Samoa nei, a, pei la ona i ai. Tagaloa Iese, ia alofa atu foi uso. Tea le afa o le 8 i Samoa nei. Ia, pei la o le tulaga lena. Melody Maloni, soifua manuia. Ia, Kitiona Talimao, ia o Susana Lui, o Na, ioe, malo, la e mafuta mai Fagalii Amerika Samoa, Saolotoga, ia, malo lava le soifua manuia. Faafetai le mafuta mai. Tatou talatalanoa i lenei afiafi, faafetai i le motoga, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, aemaise o le faletua ia Fuimaono Sufali, ia, ona o le auaunaga e faaauau pea, ia, ma le lagolago i le tatou polokalame Kota ma le Faleoo, tatou evaevaga ma le Faleoo, Kota, ia, lea la toe fai ai se galuega faalelei a le tatou Faleoo. Ia, o lea foi faatasi mai le susuga i le Alii Aoao ia Timo Laolagi, o ia ma si ou uso ia Fono Fili Potoese mafuta mai Hawaii. Aloha! A o tatou i ai le maloni, a, po o le faatalofa i nai o tatou uso tuaoi mai motu o le Pasefika i Toelau, ia, faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi i nai tinā o nai tamā matutua malaga mai Toelau, lea o lo o i Samoa nei, na malaga mai e saili togafiti, a, i taotoga o Foga, po Mata, se i tulou. Ioe, ia, o le toatele lea ua, ua maea ona fai taotoga, viia le Atua. Ioe, faafetai foi i lenei auala lelei ua malaga mai ai i latou. Ia, ma o se tulaga lelei foi mo le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Aua a malaga mai Toelau i nei, o le kālā Niu Sila lea e taaalo ai Toelau i nei. Ioe, e nofo uma tupe a Toelau i Samoa. Ioe, nofo uma le tele o latou tamaoaiga i Samoa, aua faatauga e ave i lo latou motu i Toelau, pei ona i ai Atafu, Nukunonu ma Fakaofo. Ia, po o fea lava o mafuta mai se Toelau i lenei vaega o le afiafi, ia faafeiloai atu, malo le soifua, malo ni. Faafetai foi i le toatele o mafai ona matou mafuta i luga o polokalame faifaipea i lea aso ma lea aso, ia o lo o faaauau ai pea ona tatou mafuta. Faafetai ai la i le moatoga i le faaauau pea ona lagolagosua i tatou polokalame. Ia, lea foi ua, ua maua lenei afiafi tatou te talatalanoa ai ma faasoa. Ia, e ui e le i, e le o mafai ona tuuina atu i luga o le tatou Facebook, a o lena ua mafai ona ou tago share atu le link i luga o le Facebook. Ia, click on the link, a, mo outou o lo o i luga o le Facebook, a, na o le kiliki o le link i luga o le Facebook, ia ona e agai sao mai lava laia lea i le tatou polokalame i luga o le YouTube. Ioe. Ia, o se agaga fiafia foi i lenei afiafi, o lea o le aso ua mafai ai ona atoa ai le 10,000 subscribers a Kota ma le Faleoo. Aumai se pakipaki, pakipaki mai ma tatou. Pakipaki mai se uafine. O le aso lea ua atoa le 10,000 subscribers a Kota ma le Faleoo. Faafetai tele lava i lo outou lagolago. Faafetai i lo outou sao taua. Ioe, a faapea e te le i subscribe, ia, oomi le subscribe i luga o lau YouTube, ia ona mafai ai laia ona tatou mafuta po o le a lava le taimi. Timuia i Paepaetele, ia, o Sita Lemuava, o Tala, ia, soifua manuia, faafetai. Ioe, Sunshine, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, pei la o le tulaga lena, faafetai le Precise Samoa. Le Precise Samoa, o lo o faapea ona tuufaatasia nei galuega i luga o le YouTube, ia ua mafai foi ona maua ia nisi foi o faamanuiaga, ia aua le atinae o aiga. Faafetai Kuka Sivaa, ia, Sulita, faafetai, ia o Joe Otako, O Mace Mace Saili Meki, la e mafuta mai Aukilani Niu Sila. Siuga Atoe, faafetai mafuta mai. Ioe, pei la o tulaga na. Ae o le a tatou talatalanoa i lenei afiafi i ni nai mataupu foi ua mafai ona tuufaatasia. A, o lo o mafai ona i mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu i Samoa nei. A, mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, mafai ona tatou talatalanoa ai foi, a, i le tulaga, le suiga foi ua i ai Samoa latou ia. O lea ua toe maua, a, pei ona ou share atu i luga o lau itulau. O lea ua toe maua, sorry, toe faasao le upu, o lea ua faailoa mai e le, e le Matagaluega o Malu o le Malo, o lea ua maua se alii talavou a 18 tausaga, o lona suafa o Felise Kerekorio, Kerikolio, e o le afioaga o Taufusi ma Salamumu, i se mataupu e sootaga i se gaioiga faasolitulafono o le faomea ma le gaoi. Lea la ua faapea mai le Matagaluega o Leoleo, lea ua maua. Ua sa ou tago share analeila la le, le post lea a le, a le Matagaluega o Leoleo, ma ou fautua atu i ai le, a, i si o tatou atunuu aemaise o le taulealea o se tausaili, e sili le foi age i le Ofisa o Leoleo. A, ae a faapea foi o ai nisi o, o silafia, momoli ane, a tatou alolofa i lea taulealea, momoli ifo i le Ofisa o Leoleo, a, faagasolo i ai. E tusa o sootaga, a, le iloa po o le alii lea e toalua ai tamaiti o le, o le mataupu foi lea, lea, lea na tulai mai Vaitele, lea sa fai ai se faaoogalima i se alii faipisinisi Saina, ia, ma tulaga a gaoiga o oloa, tulaga i tama i tupe ma mea faapena. Ia lea la na maua le isi toatasi, ia ae pei lava la lea ua maua atu loa ma lea. Ia o le isi tulaga, o le o le tulaga faapopoleina ai o le atunuu. A, aua o mea faapenei, e faapopoleina ai le atunuu i ituaiga tupulaga faapenei, tulou. A, a foi nei e le moe lelei ai le isi loomatua, e le moe lelei ai le isi toeaina, ona o le tulaga foi lea a, o le a popole, o lea ua faasalalau mai o lele, o lea e fia maua ituaiga tagata faapea, aemaise o ituaiga moliaga o lo o aafia ai, e manaomia ai ona avatu i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ia lea la ua faapea mai le Matagaluega o Leoleo, lea ua maua. O lea ua maua. Ia, a, i tulaga i tatou mataupu lautele tatou te talatalanoa ai, e pei ona matauina ai le tele o meatotino e patino i le Malo, ua faaleagaina e tagata, leiloloa, ioe, leiloloa. O Carl Michael Nichol, a, na e mafuta mai. Leiloloa, gaoi e tagata, a, ua oo ai mo mea o kaloge lapisi foi e, a, na tapena atu e le Malo, a, aua le tulaga foi lea a uma na, na fai lau tausiga po o le faamalositino, ioe, Aperila, ia, la e mafuta mai o i Melbourne i Ausetalia, e oo ai mo mea o kaloge lapisi na avatu e le, e, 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 e le Malo a maea ona fai lau, lau, lau tausiga, ia ona togi lea i ai o le lapisi, lea ua gaoi e tagata. Ioe, lea ua aveese e tagata. A, ia, o le isi tulaga, o Kilali Feau, talofa, o Beth John, la e matamata mai Niu Sila, faafetai le mafuta mai. E pei la o nai vaega faapena, e tatou te tilotilo foi lea, a, o le, o tupe a le atunuu, o le sao o le au togi lafoga. O ai e aofia i lea upu o le au togi lafoga? E, tatou te aofia uma ai lava. Ioe, e oo lava i le pepe. Ioe, o le a le uiga o lau tala alii kota e oo lava i le pepe? E oo lava i le pepe tulou la e susu, e la foi e togi lana lafoga. Ioe, a foi lana, lana, lana napekini na e faatau mai, a, a foi lana apa susu na e faatau mai, ma le fagu susu, po o a uma, ia ona lavalava, na foi e tipi ai i ina le tax. Ioe. A o lea ua ai, o ai le le popoi? A, ou te masalo, taimi lea na tumutumu ai faiga faatauga o le Aso Sa o Tina, a, lea sa fai ai se maketi tele, ou te masalo lava o le taimi lena lea na tasii ai. O le mataga, lea la ua agai atu taavale a le atunuu a femalagai, ua leai ni lapisi i nofoaga sa mafai ona tutu ai ia lapisi a taaloga lapisi nei e lafoai ai le lapisi. Ae ua la, ua avatu loa ma tuu foi lele, tusa loa ua avatu tuu le tulaga na tu ai le taaloga. Fetosoa'i loa e taifau taaloa, o pusi taaloa, ma felelea'i solo pepa iila i le matagi. Ia, ma ua oo ai loa le tatou taulaga i se tulaga foi lele, ua pei lava o se taulaga e leai ni tagata o feola ai. A, pei lava o se taulaga ua leai nisi o feola ai. Manaia le faiga lea sa fai ai foi e le Matagaluega o Turisi, aua o i latou na e feagai ma le aumaiga o, o, o tulaga i kaloge lapisi. Matuai simā lelei le pou u'a mea. Avatu le kaloge lapisi, a, fusi le filifili ae loka. Ina ia aua ne i ai lava se isi e gate e i ai sona mafaufau e alu atu alu ma le kaloge lapisi. Se vaai ua oo lava i nei mea o kaloge lapisi ua gaoia. Nofoa i le falemai, maua mai se ripoti mai le falemai, gaoia nofoa. Ioe, gaoia nofoa. O atu i totonu o faleletaua tulou, Loretta Cristiano, faafetai le mafuta mai. O atu i totonu o faleletaua, po, po o toilets foi lea e ui ai le mamalu o le atunuu. Ua leai ma ni pepa ua matalatala mai i lalo ia. Oe lea e te faia le tulaga lea aua e i ai lou talitonuga, e le mafai ona alo tamala ia Matagaluega nei a i le tapenaina aemaise o le soifua maloloina o lenei e pese mai lava i le taeao e po a o pese latou, latou faasilasilaga o le puipuiga o lou soifua maloloina, fufulu mamā ou lima, ae o atu i faletaele po o toilet, leai ni pepa. Ioe, alu ifo le sink 15, leai se fasi moli. Na o le tulaga na i ai le fasi moli, ae ua leai se mea. Ioe, ae ua leai se mea. Pei la o le tulaga lena, a, foi nei ua matuai ese lava le lalolagi ua i ai sia tatou amio. Ioe, ua ese lava le lalolagi ua i ai sia tatou amio. Ia la a ave la le fasi moli, a o le fasi moli na faatau atu e le soifua maloloina e fufulu ai ou lima. Ave le fagu vailaau foi lele e te alu atu omiomi, ia na, na fufulu ai laia o ou aao pe a maea ona faaaoga le fale le taua. Ioe, a o lea ua o atu lau, lau ma i se vaai i nei mea o toilet paper, lea e maua le toilet paper $1. Ae ua oo lava i lenei pepa a ua alu atu lava e sogasoga ave. Ioe, ae alu atu lava e sogasoga ave i le tou aiga le pepa. O le a la, o le a, o le a, o le a le mea e, e, o le a la lou mafaufau foi lele, a, ae alu atu se taimi ua leai se pepa i totonu o le fale nei. Ia, o le uiga lena. Le uiga lena. Ioe, faamalulu i le atunuu. A, i se tatou taoto. A, a faapea foi la, la faapea foi la tatou fai saofafai ai lava faaso. Ia, o le kiga loka paku. Lau lau a maa le na fai mai luma i le oka matautia. Ioe, ae tatou toe foi i le tatou mataupu i le matautia ua i ai nei. A, tulaga i le atunuu e o ma lau. Ioe, e o ma lau. Ioe, toe lava o le tatou faalogo atuga e sao ai ia, ia isi finagalo ia o si o tatou atunuu. Toe lava o le tatou faalogo atuga ua o ma, ua o ma toso atu ia le aufaigaluega a le falemai. O atu la i ai nofoa e nonofo ai, a, ae o foi ma ave. Avatu mo mea o, o, o tou te o atu i le falemai, la e tapena mai ia afu ma, ma aluga a le falemai. Ae o foi ma lau. Ioe, o ma lau. Ia la a o la ma lau, ae a avatu la isi mai, o a mea la a faaaoga i ai? O a mea la a faaaoga i ai? Se tuu ia, se tuu ia le o e suesue mea aoga. Ioe. Tuu ia le, le, le o suesue mea aoga i, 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 i nofoaga, nofoaga faitele. Lea la ua leai ni lapisi i le taulaga. A, a o lapisi nei, a o lapisi nei, o lapisi o lea na alu ai tatou tupe. A o lea ua e sau oe ave. A o la ua uma ona tusi faamatamata tetele ai o lapisi a le Malo. Lea ua e alu atu ave mo mea o pepa i totonu o fale le taua. Ioe. Matautia. Matautia. Ae o se vaaiga lelei foi, lea ua sui mai ai, nai lo le mea lea o lo o alu atu ake matamuli, tulou lava i latou o lo o galulue i le faamamaina o fale nei, public toilets. Tulou nai tamā ma nai tinā, uso tuafafine. A manaia o le mea lea na sui mai ai lo le mea lea o lo alu atu ae fesili mai. A, laka pe mamao. A. O la la e ta te iloa, a, o le mea malosi siakamenti lea ta te alu atu e tau fai o. Laka imeli lea ta te alu atu e tau lafo o le e mamafa. A, a o lenei lava ua tama, a, na ta alu atu le, aua le popole e laka. Ioe, aua le popole. O le a la le mea la oo i ai? A, ua pakakū, pakakū le lafoga o le meli. A, aapa age loa, a. Sau loa ae tuu ai o le, a, le tama'i, le small, a, le small short foi lea. Ioe, lea la, a, ua fai fai le fiakama foi lele la e fesili mai ia, po o le tamā lea i luma po o le tinā. Ea, e laka pe mamao, a, ia, po o le upu a outou masani ai, na tou te iloa ou te le fai atua, na outou iloa. Malo pe vaivai, a, la la, pei e makamuli foi lele fai atu, e, e malo, a, e malosi, a, ioe, na alu lava lea i totonu, a, alu atu la o lea e faaletonu, a, ua ita fio lai, a, lona uiga, ua e alu savili ai loa i le aso atoa ona o lou ieie, a, po o ona o lou ie faitaga, a o lea ua tiai ai isi au meli i totonu i o ma, ma tuu atu i ai ma talu ai, a, nei tagata i le o atu ma o ka lau ia, o mea nei, e ala ona avatu e Matagaluega, e ala na faatino, ina ia tou mapu atu i le taimi e moomia ai auaunaga o fale nei, ae o lo o lelei tapena. Ioe, taatia foi lea o le fasimoli taele e fufulu ai lima pe a uma ona faaaoga le fale le taua, ia ae alu ifo foi i uu ma alu ma ia. O le a lau mea? Sole, ua leai lava se fasimoli a le tou aiga e te taele ai. Ioe, mani saumani, soifua manuia. Ioe, o le mea lea ua kai e matuai matuai o ka le malamalama sole po o le a le mea e liga o isi sole matuai io. Lone lei Sam, soifua manuia. O isi alii ua matuai io alii talatala pepa. Ia na o atu la i o isi o a mea la ave i ai. Ioe, maua se tala. A, lea foi na maua nei polokalame a le tautai ai. O lea ua faigaluega ia le susuga i le le sa avea ma Komesina o Matagaluega o Leoleo i le i le Ofisa o le Loia Sili. Ia, o le mea muamua, e leai se loto eleelea o Kota i le mea lea e galue ai le le sa avea ma Komesina. Ia, po o le tamalii foi ia Fuiavailili Egan Kyle. Ioe, o se tamalii iloga i lana foi tautua. Tele vaega na ausia e le Matagaluega i le taimi foi a o tautua ia le susuga ia Fuiavailili Egan Kyle. Ioe. Tele vaega na ausia. E tai pei o galuega i fualaau faasaina, lelei. Ioe. O le tulaga i le siitaga o totogi o le Matagaluega lelei. Promotions sa fai, lea na mafai ai ona siitia tulaga o leoleo, matagofie. Ae ua pai se faamatalaga i lea tamalii po o lea foi alo o le atunuu iloga lana tautua ia Samoa. Sa faamavae faafuasei ina ua ulufale mai le faigamalo fou. Sa faamavae faafuaseiga e aunoa ma se isi o iloa po o le a le mea na ala ai ona faamavae. Leai ma se isi o silafia po o le a le mea na ala ai ona faamavae le susuga ia po o le afioga ia Fuiavailili Egan Kyle mai lona tofi o ia o le Komesina o le Matagaluega. E tofu mai le faigamalo fou i totonu ae faamavae i le 2021. Ioe. A o lea ua maua le faamatalaga, o lea ua galue i le Ofisa o le Loia Sili. O le fesili la po a ma le peki la pokopoko au lelei pei o kota. O le a le mea ua ala ai ona toe oso i le Malo? A o lea na alu ese mai ma le galuega a le Malo. Na te i au faamavae mai i mai le galuega a le Malo. Lea ou te iloa e i ai le agavaa. Ou te malamalama i le mea lena. E i ai le agavaa. A. Ae i lau tilotilo faalemafaua i ai, lea na alu ese. A o le a le ma, o le a lava le mea na ua ala ai ona toe sau i totonu? Le a le mea ua ala ai ona toe sau i totonu? A. Pe i ai se mea o sau e fai, pe ua fesili ia lea la i ai. A o le faigamalo foi a le tamaitai Palemia o ia lea le e i ai i lalo le Ofisa o le Loia Sili, se i fetuunai, se i fesiligia. Ia, atonu ua uma ona fesiligia. A, ae se i aumai se faailo i le atunuu. Aua e oo mai le taimi nei, e le iloa po o le a le mea na ala ai ona faamavae. Ae a fua i ai, a fua la i ai, na tofu mai loa ma manumalo mai Faamasinoga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faamavae loa. Tatou vaai laia lea, e mulimuli lava, ua le o toe faigaluega na ua faamavae, e mulimuli lava i le Vaega Faaupufai lea sa, lea sa tulai mai i le faigamalo i le fia tausaga. E mulimuli ai lava i ina. Ioe. O le a la le uiga o lou mafaufau lea i ai? Na ala ona faamavae i lou talitonuga, e le lagolago i le tulai mai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. E le lagolago i le tulai mai a le faigamalo a le FAST. Le a la le mea na le alu ma alu ai? Le a le mea na le alu ma alu ai? A o lenei foi e kapisa, kapisa le atunuu i le mataupu lea le maliu o le tamaitiiti lea o Tuau. O ia na i ai le uluai suesuega. O ia na sau i luga o upega tafailagi ma sau i luga o le TV. Emil Hoot, soifua manuia. Ioe. O ia lea na, fa, na sau i luga o le TV i le uluai amataga o le mataupu lea i le le maliu ai o le tamaitiiti lea o Tuau i se faalavelave tau taavale. Ua toe ave lava la lau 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 ita mafaufauga. O le a le mea ua ala ai ona toe oso la i totonu o le o le AG? O le a le mea ua ala ai ona toe oso i totonu i le AG? A o le a le mea na ala ai ona alu ese fua? Lea ua uma ona ou tau atua, o lou masaloga na ala ona alu ese, e le lagolago le FAST. E le lagolago le FAST. Ioe. Tatou tilotilo lelei i le timing. Le timing lea e oso ai le tagata. A. Le timing. One, two, two, three. Ioe. One, two, two, three. Three, four. Timing. Lafaele, soifua manuia. O le a le uiga o lau tala i le timing? A lea. Sa alu ese ina ua tulai mai le FAST. Lea na fiu e tauagau ma vaavaai a sau ia faaali mai sona finagalo e uiga i le mataupu lea lea e vevesi ai nei. O le mataupu lava lenei lea e vevesi ai le mea. Ma e ua oo i le ooooga ua matuai matautia le mataupu lea le maliu o le tamaitiiti lea i Vaitele, Tuau. Ioe. Aluai aluai le faigamalo na tulai mai alu ese le sa avea ma Komesina muamua, lea talu ai. Tupu mai loa ma mea ia i totonu o le o le Vaega Faaupufai, lea ua vaeluaina. O Oso age loa i o. Oso age loa i o i le vaega la i le Malo. Le ua oso age i o. La mea na e le oso mai ai i le ogatotonu o le paeaiga? Ua e toe oso i o, ona ua e vaai atu ua lanu. Ua lanu, ua amata ona lanu moana le vaega lea e taitaia le Malo. O lena. Fai atu foi e, e le uiga o lau tala, o tofiga nei, e le tatau ona aua ne i manatu mama i ai se isi. Aua o lenei, o au le isi tagata na tapisa atu i le mea lenei o le, i le mataupu lea i le maliu o Tuuau. O au le isi tagata pito sili ona tapisa atu. Ma ou tauanau atu le sa avea ma Komesina talu ai o le Matagaluega. Se faamolemole, Ethan Kyle, se i e sau ia se i atonu o oe e maua ai se tali o le mea lea. Leaga o lea na e saunoa o le faipule, o se faipule o le, o le Palemene. O au le isi tagata e malosi tele le tapisa atu i le, i le mea lea. Ma ou faatauanau i lea tamalii o le atunuu. Ia, o lea ua maua le tala lea ua faigaluega mai le Ofisa o le Loia Sili. O le a se, se faamoemoega, o le a se, se, se vaaiga taulai a le Loia Sili i ia ituaiga tagata faapenei. Ou te le faaleaga le tamaliiaga o lea, o lea foi tamalii iloga o le atunuu. Ae ua ua tuufesili lou mafaufau, o le le i sau i le taimi na o lea e manaomia ai ia e sau se i talanoa mai o ia sa avea ma taitai o le Matagaluega. Sau se i fai sina faamatalaga po o le a tonu. Ioe, po o le a lava sina faamatalaga e fai mai, tau ina ia fai ai lona sao. Ae peitai, o lele ua oso mai ole. Lele ua oso mai ole. Aisea? O i ai se mea o mafaufau i ai? A. Ia, soia ia. Tatou fai atu ai foi. A. O mea tatou te talatalanoa ai foi lele. Aua e matuai ou fesili lava lou mafaufau po o le a le uiga o nei mea. Po o le a le uiga. Po o le a le uiga o nei mea faapenei. A. Ia. Talosia. Talosia. Ia aua ne i ne i i ai ni faiga, faiga le lelei. Ia aua ne i i ai ni faiga le lelei e mulimuli mai tua o nei gaioiga faapenei. Talosia ia galue mai o, o galue mai i se tulaga lelei aua se manuia o Samoa. Leaga pei ona ou fai atu, tele le sao o lea tamalii i le Matagaluega o Leoleo. I le taimi foi a o avea ai ma Faauluuluga o le Matagaluega pe o avea o ia ma Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo. I lona sao taua i le faatulagaina e le gata o totogi, faia o tulaga i promotions ma mea faapena aua le siitia o tulaga o leoleo. Avanoa mafai ai ona faalautele ia malamalamaaga o leoleo e o e aooga i fafo ina ia siitia lo latou malamalama faatinoga o galuega. Ae talosia, ia alu age la e galue mai le Ofisa o le Loia Sili ma se i susu mai le mataupu lea e uiga ia Tuuau. Solo talo, soifua manuia. Ioe. Talosia. Lea e matuai gugu lava. Ioe. Isaleli, Simanua, Maulolo, Tuvalu, Ioe. Roton. Ioe, sa'o sole Roton ari. O lo ke vaai aku e i makaka le fa Pakistan mai i luga o le tatou la. Ioe. Talosia. Ia. O le i ai nai nisi o tusitusiga. O le i ai nisi o le atunuu, aemaise o nai alo ma fanau teine, o lo o fetauaina ai taavale ia e feoai ma tutu atu, fesili atu, ma fai mai e kulioso atu i totonu. Ioe. Ua faafaigata na oo se lagona i se loloto e talanoa ai mataupu faapenei. Ona o lea e le i e matau atu, e le o i ai ma se mea o ngā mataupu ua oo atu i le Ofisa o Leoleo, ma se i aumai ai se faasalalauga a le Matagaluega o Leoleo faalauaitele, ina ia nofo uta i ai le atunuu. Pe faapea mai le Matagaluega o Leoleo, se i vaai le taavale lanuā lea, se i vaai le taavale lea lanuā. O mea faapea, a tutupu, e tatau ona o e logo le Ofisa o Leoleo. Logo le Matagaluega o Leoleo, ina ia aumai le tulaga, ina ia aumai le tulaga i lona aoaotetele ma faailoa faalauaitele i le atunuu, ina ia nofo uta i ai matua mo a latou fanau tamaitai. E i ai nisi o nai tuafafine ma fanau tamaitai o lea e faaali o latou finagalo i luga o le Facebook ma upega tafailagi, ma o latou taua ai taavale nei e o lava faatatafa atu. E moni o lea ua i ai mea na tutupu, lea na tapue mai lava ata o isi taavale. La'u fautuaga, ma o le fautuaga foi faamatua, atonu tatou te momoli uma foi tatou matua i nai o tatou fanau, aua, aua, aua lava ne i e oso lava i se taavale, ioe, e te tilotilo atu, e te masani pe e te lē masani i ai. Pe te tilotilo atu e te masani o le tamaloa o le tou nuu, a, po o se tama o le tou nuu, o la e te masani ai, pe leai foi, aua e te oso ai fua. Fautuaga mo tamaitai, aua le oso ai fua. Pe tu mai lava fai mai, lea fai mai alu tina ou te sau ma piki atu oe. La la e te tilotilo atu, o le tamaloa o le tou nuu. Aua. Aua. A i ai se telefoni ia te oe, taumafai e fesootai muamua. Fesootai muamua ou matua, pe sao o lea sau ia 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 le tamaloa lea ma piki atu ai oe. Ia la te i foi a ua piki. La te i foi a ua piki. Fautuaga mo outou tamaitai, maitau lelei foliga, pue ma le ata o le number plate o le taavale. Leai lava se uiga o nei mea e fetusiai i luga o le api o foliga, ae leai ma se mea o manino mai. Ua ta fiu e vaavaai atu le number plate o le isi taavale paepae lale. Ioe. Ua ta fiu foi e vaavaai atu se ata o le isi taavale ululi lea faapea e taamilomilo i uta i Vaitele, Siusega, Falelauniu. Matuai ou tapena. Ioe. Matuai ou tapena lelei. Pe a faapea ua ou mautinoa le numera o le taavale, le faia le mea lea. O mea na lea e tupu. E le mafai ona ou fai atu e pepelo na tala e le o tupu. Ae ua na o se tuualalo, se i tau faamanino lelei mai ma o e lipoti i le Ofisa o Leoleo. Ona saili loa lea e leoleo. Ioe, ma aumai se faasilasilaga a le Matagaluega i luga e logo ai le atunuu. A o le fautuaga lena mo outou tamaitai, ioe, Ia, e le na o fanau aoga. Nai fanau ia ua iu aoga, lea ua faigaluega. Nai fanau ia, nai tuafafine ia ua fai aiga, ua fai taitoalua. Lea ua e savalivali i le ala foi lele ua, a, ke laalaa mai lou fale faigaluega e faatali lau pasi i le fale faatali pasi, ae tu atu le taavale. E te vaai atu, e te masani lelei o le tagata o le tou nuu. A, po o le tamaloa o le nuu la e tou te tuaoi. Aua lava e te oso i ai. Lenei vaitau i le tele o le fesouaiga. Ioe, auala eseese a le tiapolo. Aua ne i o tatou faatoa maua mai se lesona ina ua tupu faalavelave. Ioe. Tusa pe te alu atu i le fale ae faapea mai lou tama ma lou tina ia te oe. Lea na sau ane isi faiava la le fai mai na tu atu ia oe e te oso mai tou te omai ae ae e le fia alu ifo ai. Ka se lau tala e fai lou tama ma lou tina. Ia la ou sau ai fua pe la e masani ona ou sau ai i le latou taavale. Ioe. Matua, aua foi ne i o tatou vave faamatuu lo tatou talitonuga, po o ai lava. Aua. Ioe. Aua le laku loa le isi tamaloa, lea la u laku, e, ou te alu atu ma piki mai le lua fanau. A o Kenge, Kenge ua aooga i kolisi, ua maualuluga aoga, ua matutua Kengeki. Aua ne i vave faamatuua i ai le talitonuga. Ioe. Tasi lava le tala e fai i ai. Leai faafetai. La ua uma fai atu i Keneki e omai i le pasi. La ua uma fai atu i ai le tala e. Ioe. Tulaga lena. Tulaga lena. A i ai ni faalavelave faapea, tasi lava le mea e te tilotilo i ai o le number plate o le taavale. O le lanu o le taavale. A i ai sau telefoni ae vave lau gaioi, pue, pue lana o le taavale. Aua o le isi, afai o le Toyota le taavale lea na tu atu ma valaau ma, ma, ma tau faamalosi le ave i totonu o le taavale o se teineitiiti. A o le faamatalaga lea e sau, o le taavale e lanu paepae. A, o le Niseni. O le faigata lena. A o mea faapea, na lou onosai lava e te maitau lelei o le a le ituaiga taavale lea. Ioe, o le a le ituaiga taavale, o le a lona lanu. Ia ona fua loa lea i ai o le report e fai. E alofa atu, e fai foi lau fanau teine. Ke le manao e kupu mai ni pefea faapea ma faatamaia lo latou ola fiafia i ni sauaga tatou te le manaomia. Tatou puipui matua i a tatou fanau, aoao. Aua ne i outou omai i se isi taavale, po o ai le taavale e tu atu, aua. O le tauloto lea a lau pato e fai i lana fanau teine. A tuua le aoga, aua e te lua omai i luma o le auala. Nonofo lava i tua i le, i le mea na e fai ai le aoga. Aua o lea ua fai nei le aoga i luma o le aai o si o matou nuu i Lepea. Ia, la e vaai atu i ai ia nai aiga e ana faleoo ia ua faaaoga e fai ai le aoga mo le taimi nei, a o faatali ai le faamaeaina o le faleaoga. Ioe. Aua la ne i omai i luma o le auala teneti, leaga e, ua tatou vaai i le mea lea ua i ai nei. Tele o le tupulaga tama le aooga lea ua i ai. Tupulaga na le oti ai nei le mea. Ioe. Na o lava afe i lalo o le pafa'i, le togafai pe lafi i lalo o le laukaamu, miti le maluaga, o ifo fetaui ma le tuua o aoga a nai fanau, na vaai laia i maka. Na vaai laia i maka. Ioe. Tupulaga na. Fautuaga na tatou matua, faatonu nai a tatou fanau. Aua ne i aafia mai nei faalavelave. Aua ne i aafia mai nei sauaga. A o outou la lea e faia le mea lea, lea tou te o i taavale. Faafetai Amelia Famoana, talofa e. Faafetai lava. Outou lea tou te fe, lea tou te feoai i taavale ma fai uiga nei. Sauleoge Afaese, Nick Paula. O le a le tou mea e maua ai? Afai o outou ni tamaloloa ua fai ni tou fanau, ua, ua gali e le aisa le faiai, ua gali e fualaau faasaina le olaga, ua alu faasoloatoa le le popoi. Marietta, soifua manuia. Afai o tou uiga ia lea e fai, e iu lava le tou toe moe totolo i tou fanau, tulou. Outou ia lea e faia le mea lea o le tou tietie i taavale i auli ma tou lamalama solo keneke savavali i le auala. Mataga. Ioe. Mataga. Fai lava se i maua le tou iuga. E lelei le vave ona maua le tou iuga ina ua maua outou e leoleo. Ioe. Ae leaga le muamua sasa, sasa e se isi tou taegifo i lalo o se lua le fa, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ae mulimuli ave outou i le ofisa o leoleo. Lau tala moni lava lea e fai atu. O lou le fetaui i ai au ka mautinoa ituaiga tagata ia lea e faia le mea lea. Vili mulimuli leoleo ae omai matuai tuai faapipili lava. Aua ne i o tatano i le ola a le Atua. Leaga o uiga nei, ua matuai faamata'u ai nai fanau. Ua alu ai i luma mo le malosi, mo le pule le uma, amio le popoi, laumemei, mataifafale, moe totolo. O uiga uma ia e fanafanau mai mo le tamā ua fai le fanau ae naunau e tago i fualaau faasaina, tago i le pia. E leai se mafaufauga lelei e aumaia. Ioe. Na o le lamatia ai o fanau a isi. Ae mulimuli ane, le iloa pe toe lamatia ai lava lana fanau i ana mea ia e fai. Talofa. Ioe. Talofa i ai. O le mataitu, le sao, le sao le atunuu. Finagalo o le atunuu lea e aumai. Kū paipa. Ioe. Kū kekeʻe. Kū fālō. Ao kāgāmea. La ua ao aku ai ma ʻie momoe ai ma ku tamaʻi puaʻa la i tua. Ioe. Ao aku ai ma la ua alu ma ka moe ma faapea, ui, manaia o ʻofu ia ua alu ma. ʻAʻole ia ia o se ʻaupato e masani, faʻapaʻu ai ma koko. Kuʻu. Kuʻu nei. Kuʻu nei. Fautuaga, fautuaga o le alofa mo outou o lo o faia nei gaoioiga. Kuʻu nei. Toe mafaufau manu o maua le taimi. Afai ua fia ni aiga o le tuaoi ua keia mai ai, e le i keia mai ai lava lau moekolo na e fai, nofo nei mafaufau. Afai o e maua mai lenei talanoaga, nofo nei ma e mafaufau faapea, pei lava e sao le mea lea e fai mai ai si ulupoo lea. Pei lava e sao le mea lea e fautua mai ai nai tagata ia lea e fai a latou polokalame. Ioe, tuu nei, o lata ita fautuaga o le alofa. Aua e alu alu taualumaga o lau gaioiga lea ua sumalie, a, ua e fiafia e fai pea, fai pea lava pea. O le a le taunuuga i ai? E oo lava e toe totoo i si au lava fanau. Ioe, ona oo atu loa laia i se tulaga pito sili na mataga e te le i mafaufau e tatau ona oo i ai. Le itupa foi o tinā. Se aua le tuufaua ka maloloa. Fautua. Fautua. Ioe. Selina Siosi, faafetai. 3 ka, malo le soifua. Fautua. Aua le taotaomia lou tiute fai oe le tinā i le sau o lou toalua. A, togi mai le mama aulo. Lua lava vaiaso e te taele ai ma, ma, ma susu i lou lima vaai atu ua matafi. I le sau togi mai le tupe. Togi mai le tupe. Ona e fiafia lava laia le tuufau. Alu e fai mea na, alu e tuu ai pe alu e fai ana fualaau faasaina. Ua taotaomia lou tiute faatinā ona o le tupe. Ioe, ua taotaomia lou fautua faatinā, fautua o le alofa, ona o le sau ma le filifili aulo, o le sau ma le valitigilima, ioe, o le sau ma le tautaliga e laitiiti ai le tapuni o le ulo, ioe, sau ma le tautaliga e laitiiti ai le apu faapautoto. Ona te'i lava laia ua e musu e te fautua i lou toalua, tuu le mea na e fai. Ona o le a? Ona o lea e lau atu e lou toalua mea ia, kifiga o le lalolagi. Tupe. Laku ma tupe tetele. Tatau ia te oe le tiga alofa na e fesili. Fea aumai ai ia tupe? E tatau na e masalo o fea aumai ai nei tupe. Aisa po o se gaoi. Tatau na masalo. Ioe. E tatau i le tinā, o le tinā o lo o i ai meaalofa e tele a le Atua i lona mafaufau. Fautua, fai lou tiute o le fautua, o oe o le pae ma le auli. Ioe. Aua ne i e seetia i lou vaai atu, oka, le matautia o mea e sau ma lou toalua. Sau i le isi aso sii ma le TV, sau i le isi aso sii ma le sipika, sau i le isi aso sii ma le pusa aisa. O fea mai ai ia tupe? Ae te vaai atu i mea, e le ni mea fou mo mea o mea second hand. Ioe. Ia, o lena. Ua tele la lou fia fai i lou toalua i mea ia, ae ua taotaomia i te i ua e fai atu ae fai mai le tamaloa. Ia, a faaaoga faaaoga mea na, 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 na pei la ia ke a ma e a ma e a. Manaia o finagalo o le atunuu. Eddie Robert, le faasoa mai. O tua atu o se tinā, a, o tua atu o se tamā, lelei, o lo o aiaiuli mai ai se tinā lelei. Ioe. O tua atu, a, pe a faapalagi, o tua atu o se tamā lelei, a, o lo o kaliaga kau mai se tinā o matuaʻi gula. Na le ai ma le taoto, sao le faleiku, ai ma nofo. Ioe, o le mea lena, ioe, o le mea lena lea e tupu. Tua atu o se tinā, o se tamā lelei, Lale, kaliaga kau faasaga le faalo le tinā. Na le ai kagulu. Ioe. Ka fio lai. Ioe. A maua e se aiga se aiga fiafia, e oo uma le pisa i aiga. E oo uma le pisa, e leai tailo i ai se ulugalii o mafuta mai lenei taimi. E oo uma le pisa i aiga. A, ae sili atu ona tele le taimi e fiafia ai le aiga. Ioe, le uiga o lau tala. A maua e matua le fiafia, faapena foi ona maua e le fanau. Ioe. O se aiga faamanuiaina, o lo o vaai atu i ai foliga o le fiafia. Maua nai tupe, faaaoga lelei. Ke loa lau moni, lau molimau lea i le mamalu o si o tatou atunuu o faatasi mai. Agasau nei faamanuiaga a le Atua, tauala mai ia te outou uma lava sa agalelei mai. E le tino le mea lea ou te talanoa atu ai i lalo. Toeitiiti lava uma, vaai. E le tino. Agasau A o le mau tuai foi lele, a, o le sau lava o le, o le, o le fesoasoani mai, o fesoasoani mai o lea, a, fai atu tifiga, ioe, siou, a, alu i tai taulaga, siou solo ai. Faapenei lava e le i tino mai se mea. Ae peitai, faafetai lava au ia i le Atua. Aumai se tinā fautua lelei. Ioe. E ui lava na tele le fautua i le ai, ia ae soia ia o faapea o le ai ia o se mea leaga, o le ai o se mea lelei. Ioe. Ae o le uiga o lau faamatalaga, ou te faafetai i le Atua i faamanuiaga toe aumai ma le mafaufau lelei lea ua tino mai. Ioe, faafetai ai ia te outou uma lava. Aua a na faapea foi tou te vaai mai e leai se mea o tino atu, e leai ma se isi e toe fia alofa mai ia te au. Ae peitai, pei o galuega ua tino, o i lea e faavae ai lava le tatou mafutaga i le alofa. Ioe, ia, mo le toe taagulu taliagatau i le fale, oo! Ioe, a ua maua e le Tiles le patua, ae vaai ai le taufaiola o afi ma faasasaga i lua le lagi. Ioe, o le tulaga lena. Ia, a, o le tulaga e faaiu ai foi se tatou talanoaga i lenei afiafi. Momoli le agaga faafetai i sia foi tamalii o le atunuu ia Teleiai Edward Puni, ia aemaise o le Komiti Faufautua ma i latou o lo o aofia i le taumafaiga o le tatou sitiseni mo nai o tatou tagata matutua sa faapea ona soifua mai i le tausaga 1924 seia oo i le 1948. Ioe, ia, lea tamalii ma i latou o lo o taumafaia, ia, lea ua maua penefiti a, e le aofa'i a 350 i le 490 tālā Niu Sila i le, mai, i le vaiaso. Ioe, i le vaiaso. A fua la i ai, ua tele atu i lo le penisiona i Samoa nei. A o le agaga faafetai, faafetai foi i le NPF. Ioe, ia Lemalu Celestina le Tamaitai Pule, ia aemaise o le Taitaifono o le Komiti Faafoe, ia le Toeaina o Toeaina, Palii Moala Panoa, Tavita Moala, ia ma le Pulega a le NPF. Ia ua faafaigofie ona avatu tusi i nei e faailoa atu ai, ua le o toe faia ni penisiona a i latou nei, a ua nofo mau i Niu Sila mo le tulaga a maua ai o latou sitiseni ma le tulaga o le maua ai o faamanuiaga. Ioe. A faapea la lea e le i migoi lava oe lea na e soifua mai le vaitausaga lea o le 1924 i le 1948 e tapena lou sitiseni, ia, a, faagaioi, maua sina faamanuiaga, maua faamanuiaga e vaai ai le fomai i la atunuu. Ioe. Ia, ma o e faaaoga avanoa, avanoa e o e faaaoga. Ia, aua e faafetai au ia i le i le Palemene foi o Niu Sila ma le Faigamalo o Niu Sila, ia lea ua mafai ona ona tino mai lea foi faamoemoe e pei ona ona i ai. Ia ae pei e taulamua ai lava si tamalii lea ia Teleiai Edward Puni, ia e tusa ai foi ma le faamoemoe e pei ona i ai ia lenei foi a vaega taua o sitiseni mo i latou na soifua mai i le 1924 i le 1948. Ioe, i le 1948. Ua ou mafaufau e toe aumai le mataupu lea e pei ona a talanoa ai foi i le po anapo e faaiu ai le tatou polokalame i le tulaga i auaunaga pei ona ofo fua ai le auaunaga fesoasoani a le tatou kamupani o le Motoga a tauala i le Afioga i le Alii Pule, faaaogaina o masini a le kamupani i se galuega fesoasoani. Ua ou te i le maua o se faamatalaga i luga o upega tafailagi ma na iu na ou fesili i nai aiga sa tulata i autafa o le alavai lea, ma o latou faailoa ai lo latou agaga faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila. A, ai o le sauga o le faletua o Sila e alu i le latou warehouse i Fugalei. Ae sau la le faletua o Sila, o lea ua poloka le mea ua, a, ma ua, ua pisa solo i tua i ina, ua, ua gogi le lapisi. Lapisi a tagata ia e nonofo i uta, lea e tiai agai i, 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 i mo mea o alavai, lea la ua oo loa i taimi o lologa, alu atu loa nofo i i ua le mafai ona tafe i tai. Ioe. Ia, na sau lava si faletua fai a Lupematasila, se e alu ia se e fai ia se galuega fesoasoani, se galuega alofa mo nai aiga ua le nofo lelei. Ae te o faamatalaga, e oo i mo mea o taifau mamate, se i tulou. Ua oo i taifau mamate ua tau ai i lalo le vai. Lea la, ua manogi, tulou lava. Ma afaina ai le siosiomaga o lo o nonofo ai nai aiga ia e nonofo i autafa o le o le alavai lea. Ioe, lea e toe momoli ai lava le faamalo i lea tamalii o le atunuu, fai pisinisi, loga, tele foi le sao i totonu o si o tatou atunuu, tulaga i tamaoaiga ma tupe faasoasoa a si o tatou atunuu. I le ae o se tofa i le faletua foi ma o la talanoa ai e faia se galuega fesoasoani, nai lo le faatali mai o le LTA e o atu e vaai le galuega lea, le iloa pe faatoa sua i le vaiaso lea, le vaiaso lea pe aulia. Lea na ala ai ona sua loa ananafi le tulaga i le lapisi. Ae maua ai loa i tulaga ma mea o taifau mamate ua lafoai i le lapisi. Lafoai le vai. Tafefea atu laia ma afaina i i. Sau le manogi i luga. Ioe. Aua tou te faia pe aua e te faia se mea e te lē talia gofie pe a fai atu e se isi ia te oe. Ioe. Malie la le saunoaga a Sila i luga o le leitio o le Radio Polynesia i le faatalanoaga ma tusitala a le leitio lea. Faapea mai, mea ia a le tagata e alofa i le itumalo, alofa i le nuu ma, ma iloa o lea faasauni e alu i le faiga palota, mea ia e te tilotilo i ai. Mea ia e te tilotilo i ai. Ioe. Na o lou alu ifo lava vaai mea ia, e gaioi. E gaioi i ai. E aunoa ma sou tau faatali. Ae, o le uiga o lau faamatalaga, a na le gaioi, i ai lupe matasila ma le tatou kamupani o le Moatoga, se manu faapenei lava e le o nofo lelei nai aiga o lo o i autafa o le vai lea. Ioe. Ia, e le o se viiga mo le uso, ae mo le tagata ua masani i le alofa. Ua masani i le alofa. Roton, faafetai lava le mafuta mai. Ua masani i le alofa. Ua masani laua ma lona faletua ma le fanau le alolofa atu. Kau na fai se fua a le LTA i. Ua tatau na fai se fua a le LTA i lea alavai. Ma ua leaga faafia ai le auala. Aua foi e poloka loa, oso i luga le vai, leaga ai ma le ta. O le a le fua lelei? A lea ua e le atoa se minute e sau ai le masini mai tua i le warehouse a le Moatoga i i le alavai. Faamatu i ai. Faailoa ia Lupematasila ma le Moatoga. Ia, la taatia atu la le tatou alavai lea po o a uma taimi e manaomia ai le galuega fesoasoani. Ia, o le a taatia atu e galulue ai, ae uma aumai ia le tatou invoice, a, po o le tulaga i le tatou, po o le a le pili. Vaai le faigofie. Nai lo le o atu tilotilo, tasi lua vaiaso, ua toso atu le masini e toso atu i Vaitele pe toso mai po o fea o tua la e fai le galuega ae toso mai e suā le alavai. A o la e tutu masini a Lupematasila i tua atu. Faatofalaiga. Ioe. Ma e taumafai ia tatou o lo o galulue i so o se Matagaluega a le Malo. Tatou taumafai ia fai se suiga. Ioe. Pau lava le mea na e alu atu ai e te faigaluega o se tupe ma lou aiga. E te le i alu atu lava e te faigaluega, a, e te le i alu atu lava e te faigaluega mo se isi tulaga. Na pau lava le mea na ala ai ona e alu atu e faigaluega i le Malo po o se kamupani, o se tupe e aua se meaai a lau fanau ma lou aiga. Ioe. Lona uiga, E tatau foi ona fai ma le tonu galuega e fai. Aua e te faatalitali seia seia ave lau seia ave le galuega e ave i le tagata e te uo i ai. Faapea la u vili i le kamupani lea lea i au tama ia e omai e kilini le alavai. Faaaoga mai ai isi auaunaga i tua. Faaaoga mai isi auaunaga na. Latalata, taugofie. O le a le taugofie lou fai atu ai? E le tau aumaia se loli le masini o la e tu ai tua i ina. A o le a le tauata o le masini e avatu le loli? E totogi foi le alu atu a le loli. Afai o Vaitele, e totogi le alu atu a le loli Vaitele i tua i ina i Fugalei. Uma ona fai le galuega a le masini toe tuu i luga o le loli toe toso i Vaitele. E totogi uma. A o i le au i masini ia o lo o i ai i tua i i le motoga, e le atoa se minute e sau ai le masini i luga o le auala i le nofoaga lea i le alavai. Fai le galuega, uma ona fai, toe alu i tua. E le tau avea se loli. Ioe. Ia, ua na o se faatupu manatu. Ae o se luitau lelei, aua tou te faiteni tou i galuega a le Malo. Aua tou te faateniteni ma fai ai tou komisi i tou galuega a le Malo. Fai o tou.